No ces ua tau. Mấy em có ăn, nước chấm đâu, ông Cú. Ăn uống. Ces nước chấm ces lam ua xav. Nước chấm rồi. Con giống mình á, giống bò. Lawm ces. Ib pab puav yawm txiv neej yawg ua yam ua yam u, txhua yam no ua yam no txhua yam. Hais nyob zoo hnub tshiab rau ib tsoom me phooj ywg thiab cov saib sawv daws na. Hnub no muaj ib co kwv tij tuaj pem qub tsej tuaj thiab ces kuv yuav coj lawv mus saib lub chaw yus ntses ntawm peb no thiab coj lawv mus xaj me ntsis nqaij ntses huv si na, thiab nyuam qhuav yuav tau lub koob thaij tshiab. Ces peb sawv daws ho raws kuv qab los kuv siv lub koob thaij tshiab no los thaij rau peb sawv daws saib sim na. Tsis ua ntej ces ib yam li ua tej video tej los nws kuj zoo nkaus li khuab khuab tig ub tig no los nws tsis tu zoo na. Ces tsam no yuav tau lub koob thaij no los ces mam siv lub koob thaij no los thaij, ces tej zaum nws zoo dua li uas yus siv xov tooj na. Ib tsoom me phooj ywg thiab cov saib sawv daws raws kuv qab mus kuv thaij ua si peb tau saib thiab saib peb ua nqaij ntses li cas ua thiab noj li cas no na. No na, mus xav txog lawm na. Txog ntu no ces tsaus huab nti kho siab khuav li no xwb os. Tab tom zaug tus này lên nó đòi 5 tỷ. Của ai? Hoàng Dâu ấy. 5 tỷ đấy, anh dám múc. Có nó là 4 tỷ rồi mày ạ. Nó tính theo nền nhà, theo mét đường này. Mus txog chaw yus ntses lawm os. Mus peb saib ntses tim ko. Ho lub ha. Ob hnub muaj ntses ntau phem dab na ces koj muaj yaj ntses ib tob tiv tag lawm. Muaj txoj qab lauj kaub ua. Ngắm cá tí. Hais no cov tias hais tias tas yog lus ne. Nti mus lus, mus yuav loj neeg li ne. Cov ntxiv lus nyob twg xwb yig. Mấy con này mấy con to nhất rồi, cái lứa đầu nhất rồi. Ôi ôi. Ôi, con này. Tus no ntshe muaj 14 kib os no. Chưa có cân, 16, 17 cân rồi nhưng mà lâu lắm rồi. Yog ntxwv hu lus Hmoob yog ntxwv ntxwv no. Đâu phải củ ntxwv đâu. Yog, cov ntxwv no ua lus Nyab Laj ces ua kav tawm na. Tiam sis lus Hmoob tsis paub hais os, tus luj li luj muaj 20 ntau kis lus na tus no. Tau 7 cân đấy. Lub ko yog cov loj loj, txhua ntawm no yog cov me me, muab tau dej li nws tseem ntub ntub dej thiab lawm. Cov no nws muaj ob lag peb lag rau ib tug. No nyuam qhuav pub ntses lawv, nyuam qhuav pub ntses twb tsis tau noj tag rau hauv na. Tsis no, cov no hwm ua no, cov no muaj 3 kis lus 4 kis lus ib tug. Tuav plaub tug nyob rau ntawm no. Saib seb tus me zos yog ib tug los noj tsi na. Cov no puas yog me me xwb. Cov no los nws kuj me ib yam. Tus no ntau kawg nkaus. No mas hwm ua noj xwb os. Ua lub tsev, lub tsev tom lub tsev pw zov ntses. Ob peb tus na muaj hab ntau ne. Lub twg nruab yog muaj 3 kis tej. Ntim ib tug rau peb xwb. No tus thaiv ib tug coj mus ua rau cov kwv tij noj ib pluag. Ua ne, bọn nó là chướng ra hết rồi. Cái ông hay chở hai cái thùng thuốc đến chở thuốc. Mượn đồ nghề làm luôn ở kia nhá. Mượn đồ nghề làm luôn ở kia nhá. Thưởng thức luôn đây cho nó vui. Mang về nhà nó lại mất hay. Nim no txog lub qhov uas txeev ntxig na, cov ntxig no ces nplaum dhau lawm ces uas yuav dej kub los plab. Quá rồi. Nó còn ra cả cái lớp ngoài. Đùn hết mẹ ra rồi, đùn nữa. Paub hlab ces muab hlab dhau zog lawm, lawv txheej tawv nrau tsis zoo nkauj lawm. No ces ua tau lawm. Mấy em có ăn nước chấm đâu, ông Cú. Ăn uống mà. Chết, nước chấm mà thì làm ua sao? Nước chấm rồi. Con giống này á, giống bò. Ib pab puav yam txiv neej yawg ua yam ua yam u, txhua yam no ua yam no txhua yam u xwb os. Nhìn ăn cá sống luôn nhá. Số điện thoại đây lắm, lúc gọi cái này của em khó gọi lắm. Nhiều lúc máy cho gọi, nhiều lúc máy không cho nữa. Của em mà gọi kiểu đấy là gọi xong phát là nó tắt luôn màn hình ấy, xong thì phát biểu đấy. Ý kiến thì không có gì, hnub no no ces ob tug txiv ntxawm tuaj pem xib kab tuaj hab ces ib yam kws pem no ces tsis tau ib yam xib kab zoo nkaus li tsis muaj leej twg yug cov ntxig no ces tuaj txug nrog no txiv yim puab txog yug ib ntxiv hab ces cov ob tug txiv ntxawm tuaj xaa ntoo nqa ntxig thiab txawv cov peg xa pas los txawv txawv lawm. Theo như người ta đánh giá thì cá ở đây nó ăn nó có sự khác biệt so với cá ở trên Sapa. Thế à, thế thì mời thử thế nào nhá. Ua luj dua lawm. Mus no tí không có giao thông mày sợ gì. Mày sợ mất tiền mà đẩy tí tao lái cho. 40 triệu anh, 40 triệu giữ bàn 2 năm rồi em về nhà em đi làm thuê rồi. Anh em chơi nữa. Thế thì mày sợ mất giữ bàn thì để tao lái cho nó giữ của tao, kệ nó ở đấy tao đéo có xe. Cho anh lái sợ không có xe về chứ. Điều khiển luôn na. Nqa ntxig rau twm ne. Kuv tsis tso xwb kuv los. Đây dưới này. Luaj tau hauv lawm. Đi cũng được mà cần gì một đứa nào nữa đâu anh. Ngày thường mà các bà chưa đi làm thuê thì xi nhan cái là đầy, nhưng bây giờ thì chịu rồi. Có cần thiết tao gọi mấy đứa người Dao cho. Mấy đứa sexy. Gọi đi, gọi đi, gọi đi. Bây giờ anh gọi trước này. Xác định có ta thì mới đi, không có thì sang không đi đâu. Đi chém, chém cái bà bên kia thì nói chuyện gì, chúng kia. Làm miếng xương cá này đi. Đây, ăn cái đầu cá nó mới ngon. Đấy, đúng rồi, cái miếng này. Chú Trinh thưởng thức miếng xem là nó vị nó khác vị Sapa một tí nào. Ăn được cái, ăn cái gì nó giống một hết. Đây, đây, đây. Để ta sang bê cái này. Khả năng là nó lớn chậm hơn một tí thì nó sẽ chắc thịt hơn tí. Nhừ nhừ lắm rồi, cho cái tí sả vào đây. Đây, mày ăn cái xương cá. Nó mới ngon. Bún mà ra là gì á? Uống cạn đi. Đi. Rồi. Giao thông không làm đâu mà. Tí đi xe máy thôi, nếu mà ra huyện chơi. Xe máy nó càng gọi. Đi xe máy không oai. Đi đêm về nó khó lắm anh ạ, đi đêm về nó đi Ô tô đậu ở cửa, tôi thì phải đi xe máy. Đi cái đường này bụi lắm. Bụi, thứ hai nữa là ra đến đấy là người nó như kiểu con gà rù rồi. Đầu tóc nó bụi hết. Chúng ta nói chuyện được xong đi xe máy, thằng đi nhanh, thằng đi chậm. Khó chờ lắm. Ấy, koj kwv, koj yog ua kwv los ua tij ne? Kwv à, em 98 này. Yav tuaj txaj peb tham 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 twb tsis txhua paub tsis paub kom paub txog ntsuag. Hả? Uống trên nhà ông rồi. Yog kev ua puv nram qhov li Vaj Xwm ntawd yog li, yog li. Vaj Xwm yog peb thaj yog peb hmoov. Cái đêm đấy là đội anh chắc không về đâu chứ, mà đi đâu chơi chứ. Về Bắc Hà đi tìm gái, tìm quanh Bắc Hà cũng có cái đứa gái nào. Trời ơi, cứ vội mà về mà phải về. Noj ua no na, tsis pib los kaj xav tas yog noj kua di zaub no yog, thooj peb cov no na yog noj laus no hav tsaag ne. Noj laus, lus Hmoob. Kua di zaub chủ yếu zaub là nhầm. Kua di zaub. Lus lus kua di zaub. Tsis muaj lus lus twg zoo tis npe dua lawm. Tab yog kua di zaub no ntshai puab laus tsauv na, yog koj na nws hợp lý hơn, tab yog cov no yus paub lub npe Hmoob lawm, cov yus paub hu lawv laj li. Noj qab mus tas qab mas, mus tas tom qab tas mas. Tso koj laus Thaib đây đây. Không thấy cay mấy. Em thấy nó hơi nhạt đúng không? Koj npe cov no tsis laus. Yog peb cov kwv tij Xeem Yaj hab pom. Puav yog ib cov kwv tij na, tus nyob qhov tsis paub li hais. Muaj ntsis no peb cov no ib qhov lub npe Kuam no nyob Xi Mam tuaj na. Kwv tij hab tab sis hnub no mas mus tas lub tod hauv tsev lawm. Txhua tus no yog txiv tsev nyob Xeeb Kab tuaj. Yog yog tes has nyob zoo cov phooj ywg mas. Txhua txog no mus cov ntxhais ntau saib, yus tham nqos tham li saib, puab muaj tus puav puab nyam raug puab txawm hu yus coj mus xwb. Txug los peb mas tus twg twb paub tag. Peb neeg ntev thiab ces lam txog no peb ib tsoom phooj ywg tau saib ua si xwb na, los xu dua.